Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Бусулба вежарий, бусулба йижарий. АлхьамдулиллахӀи Раббил Ӏаламин, вассалату вассаламу Ӏала РасулиллахӀ ва Ӏала алихӀи ва асхьабихӀи ажмаӀин. Цул тӀаьхьа тазаккурул мавти, валар дагадар, валар дагахь латтадар, валар диц ца дар, и хьехадар. Иза бусулба нахана, Дела цхьаъ вечу нахана пайдехь хилар дуьйцуш меттиг ю хӀара. ИӀлам, хьуна хаийла, бусулба ваша, бусулба йиша, аннахӀу юсанну ликулли инсанин, массо а адамана суннат ду, ял йолуш ду, суннат долу дела, ан юксира мин зикрил мавт, валар хьехадар, дагахь латтадар дукха дар, дукха хилийтар. Дагахь дукха валар лаьттача, и кест-кеста дагадогӀуш хилча, и стаг Делан къинхетамца дуккха а вонех ларлур ву, ша лийр вуй а, шега Дала жоп доьхур дуй а хиъча а, вониг цо шегара долуьйтур дац, массаьрца а дика хир ву и, хьарамах ларлур ву и, нехан даьхни тӀе кхийдар вац и, хьанал ризкъ бен чудахьар дац цо. Иза доккха гӀо ду бусулба стагана хуьлуш, валар дагадар бахьана долуш, цо и дагахь латтар бахьана долуш. И суннат хӀунда ду и дукха дагахь латтар аьлча, ли хьадиси, хьадис ду цуьнан хьокъехь, оцу хьадиса дуьхьа ду и суннат. Пайхамара аьлла, саллаллахӀу ӀалайхӀи ва саллам: «Аксиру мин зикри хӀазимил лаззати», марзонаш хедош дерг, и валарх аьлла ду, иза хьехадар дукха де, и дукха дагахь латтаде аьлла пайхамара, ӀалайхӀиссалату вассалам, омра дина шен уммате. «Аксиру мин зикри хӀазимил лаззат», марзонаш хедош дерг дукха де аьлла. Ай, цуьнан маьӀна ду, аллази якътаӀухӀа, и марзонаш хедош дерг, бисурӀатин, чехка, сиха. Вайга хетта а ца хоьттуш, вай лаамехь а доцуш, вай лаамера а даьлла, тӀедогӀу вайна и валар. Массарах хедадо вай цо, гергарчу нахах, безачу нахах, доттагӀойх а. ХӀазимул лаззат аьлла пайхамара, ӀалайхӀиссалату вассалам, цӀе тиллина цунна. Ва хӀувал мавту, иза валар ду. Марзонаш сиха хедош дерг а, дӀадохуш дерг а. РавахӀу Ибну Хьиббана, Ибн Хьиббана дийцина хьадис ду и, ва гӀайрухӀу, и воцчо а, и бохург кхечо бохург ду, кхечо а дийцина и. Иза суннат ду, оцу хьадиса дуьхьа. Кхин суннат дерг дагардо вай, ва ан ястаӀидда лахӀу, оцу валан кечвалар суннат ду, даим кийча хилар. Биттавбати, шегара дийлинчу Дела реза воцчу хӀуманашна, къиношна, хьарам хӀуманашна тоба дарций а, вал истикъамати маӀаллахӀи таӀала, АллахӀаца нисваларций а, цо ма-бохху, сийлахь веза ву и. Саваун, башхалла яц цигахь, валар дукха хьехадарехь а, цунна кечваларехь а, саваун, башхалла вац, кана шаббан, и адам, валар дагадогӀуш дерг, и дукха хьехош верг, цунна кечлуш верг жима стаг хилчий а, ав кахӀлан, я гӀеметтахӀоьттинарг хилчий а, ав шайхан мусиннан, хан яьлла воккха стаг хилчий а, ва саваун кана, тӀаккха а башхалла яц, и хӀума деш верг сахьихьан, могуш хилчий а, ав маридан, цомгуш хилчий а, хӀунда аьлча, фа иннал ажала, хьуна тӀехӀутту йолу ле хан, хьан дуьнен чуьра йоккху хан чекхъяьлла, хьуна валар тӀедогӀу долу хан махьжузун фи гӀайбиллахӀи таӀала, АллахӀан къайленгахь дӀайиллина ю. Ара йолуьйтуш яц, нахана хоуьйтуш дац и маса лийр ву. Сийлахь веза ву и Дела. Цундела муьлххачу умарехь и стаг велахь а, муьлххачу хан чохь и велахь а, зуда, стаг, башхалла яц, цунна шена валар тӀе маца кхочур ду ца хуу дела, цунна даим суннат ду валар кест-кеста хьахадар, дагадар, цунна кечвалар тобанций а, Делаца нисваларций а. Ва лайсал мавту акъраба ила шайхил кабир, воккхачу стагана сов юххехь дац и валар, мина шабби сагӀир, жимачу стагана чул. ХӀара жима вала аьлла, хӀокхунна валар генахь долуш, важа хан яьлла воккха стаг ву, цо дуьнен чу дуккха а хан яьккхина, хӀинца и велчий мегар ду, дӀавахчий хӀумма а дац аьлла, воккхачу стагана юххехь дац и валар жима стагана чул. Кама аннахӀу лайса акъраба, и валар юххехь, тӀех юххехь, сов юххехь ца хилар санна, илал мариди, цомгучунна юххехь дац и, من الصحيح, могуш волчун чул, я могуш волчул цомгуш вара аьлла, иза хьалхе вала там бу могуш волчул аьлла, хета мегар дац. Маса цомгуш верг дийна а вуьйш, цуьнга хьажа а оьхуш волу могуш верг хьалха дӀаваьлла меттигаш ю. فرب شاب, дукха жима стаг ву, اختطفه الموت, валаро дӀаваьхьна, вадийна, катоьхна. وهو غارق في أحلام شبابه, шен жималлин ойланашка вахана иза а волуш. Ша дуккха вехар а ву, ша ризкъа а лохур ду, доьзал а кхобур ду, сайн ден-нене а хьожур ву, дуккха дика гӀуллакхаш а дийр ду бохуш, ахьламаш хилла цуьнан, ойланаш хилла цуьнан. Оцу чу вахана, оцеран ойла еш иза а волуш, валар цуьнан дагахь а ца хилла ша жима волу дела. Валаро дӀаваьхьна, цо катоьхна, цо вадийна маса стаг ву, жима стаг. ورب شيخ, дукха воккха стаг ву, مسن, хан яьлла а волуш, امتدت به الحياة, вала вахвелла, дуьнен чохь дукха вехаш. وهو يترقب الموت, валаре хьоьжуш а волуш, بين يوم وآخر, тахана тӀекхочу, кхана тӀекхочу суна валар бохуш, воккха а волуш, ша воккха хиларна шена валар генахь дац аьлла дагахь а долуш, дукха ваьхна маса воккха стаг ву. فإذا نزل المرض بالإنسان, адамана цамгар кхетча, цуьнга лазар доьшчий а, цамгар йоьшчий а, كان, и могуш волчуьра дӀаваьлча, и цомгуш хилча, муьлхха хан йолуш и велахь а, كان تذكر الموت له آكد, цунна валар дагадар, и дукха хьехадар кхин а чӀогӀа хуьлу, суннат хиларехь кхин сов долий. ХӀунда аьлча и валар дукха хьолахь леш берш цомгуш а хуьлий, ша лей хууш, иштта леш бу. ТӀаккха وأخذ الاستعداد له, оцу валарна кечвалар, ألزم, тӀех важиб долуш а, وأهم, тӀех коьрта долуш а хуьлу цунна, адам цомгуш хилча. Могуш волуш ма, валар тӀе ца дитар бахьана долуш, со кеста лийр вац аьлла хетар бахьана долуш, валар дага ца догӀу цунна, ша лийр ву аьлчи, иза генахь хета цунна. Цундела адам цомгуш хилча кхин а чӀогӀа суннат ду валар дагадаийтар а, цунна кечам бар а, важиб хиларехь а чӀогӀа ду иза, коьрта хиларехь а чӀогӀа ду и. Вай Деле доьху, вай ийманехь дӀакхалхадар, Дела цхьаъ веш, ийман галдалаза а долуш, АллахӀ реза волчу некъа тӀехь долуш, вай ялсаманехь, Фирдавс бохучу ялсаман чохь, пайхамарций, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гулдар, цхьаьнатохар доьхуш. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.